Yr Almaen ydy'r gwlad mwyaf diweddaraf yn Ewrop I gyfreithlon Cannabis. Dych chi'n gallu smocio fo'n gyhoeddus, tyfu fo adra a hyd yn oed ymuno â Cannabis Clwbs. Mae'n swnio fatha Stoners Paradise yndi. Ac mae'n hollol iawn sbarcio un fyny mewn noson Bring Your Own Joints. Boi o Llanelli sy'n hostio heno. Shwmai! Shwmai! Hey! Beth sy'n I funny? Croeso I comedy, hot box. Who smokes joints? Who likes to smoke joints and doesn't mind being slightly humiliated by me? Okay. My name's Dan. Hello, Dan. From the UK. What do you do? I smoke joints. Mae'n amlwg bod pobl yn joio'r newid yn y gyfraith, ond mae yna restrictions fyd. So bysa pobl ddim yn cael gwneud hyn yn rhywle lle mae yna blant, neu mewn ardaloedd pedestrianised yn ystod y dydd. Mae'n hymian o weird yma yna. Mae'n actually just mor bizarre, fel mae pawb just yn pleisio fyny yn ystod y gig, hyd yn oed yr act ar y llwyfan yn smocio. There's no way sa'ch chi'n cael hynna ar nos Lun yng Nghymru da. Cyn mynd, es I fynd y grisia am quick bev. A da ni fel Cymru yn bobman, a toedd Berlin ddim yn exception. Pwy bys yn meddwl pobl Cymraeg mewn bar yn Berlin? Heblaw am hwn, ydych chi'n mynd I unrhyw cannabis events arall? Well, actually, dwi wedi cael the membership for recently. Os ti'n member, ti'n cael harvest y planhigion, ti'n cael prynu'r cannabis hefyd, a smocio fo, a neud ti isio fo. Dewch os... O, no way, gael oedd efo chdi? Ie. Clas. Mor neis I gwrdd â chi. Wel, na I weld chi'n fuan, felly? Ie. Iechyd da, boys. Iechyd da. Iechyd fuan. Hwyl. Yr unig ffordd I brynu fo heb prescription ac yn gyfreithlon ydy drwy glwb Cannabis. Ond fel dydodd Dan, da chi angen aelodaeth. A mae yna'r rhestr aros hir. Mae Dan yn byw yn yr Almaen ers 6 mlynedd, a heddiw mae o'n mynd I glwb Cannabis am y tro cyntaf. Nes I trio Cannabis yn waith gyntaf yn dim hogyn bach, oedd yn teenager. 17, 17, 18. Yn y UK oedd rhywbeth berig a rhywbeth dangerous, exciting. Rwan, dwi ddim yn smocio gormod, dim ond wneud bwyd efo cannabis, wneud menyn. Edibles, ie. So cyn ymuno â Cannabis Clwb, sut ydych chi'n cael cannabis chdi? Well, the old way, there. Dealers? Ie. O'n i'n abod pobl sy'n prynu'r efo dealers. Ond mae Cannabis Clwbs yn perffaith, so mae'n legal, mae'n documents, papiria bob dim. So os dwi'n gwybod 100% bod yn gyfreithlon, dwi'n gwybod o lle mae'r cannabis yn dod. Wel, ben awn ni, ie? Ie, awn ni. Let's go. Dwi'n excited, ti? Ie, dwi'n buzzing ydw I. So here we go, guys. Come on, let's get into the nursery. Thank you. Oh, where all the babies live. Wow. Exactly. It smells so fresh. It smells like a garden centre. It basically is a garden center. So before we get started, in simple terms, what is the Cannabis Clwb? So Social Cannabis Club in Germany is a place where people can apply for and to get their legal cannabis from us. So what's the next step for Dan now then? After this part, we will move to the other room where the big plants are, and we will harvest them today. Mae cynllawiau Llywodraeth yr Almaen yn capio max capacity bob clwb I 500 o aelodau. Ac mae'n anodd cael aelodaeth gan bod llefydd mor in demand. Oh, wow. Wow, look at it. Oh my God. Color is amazing. The lady's looking fresh today. Dim ond aelodau sy'n cael prynu'r cannabis, ac dydyn nhw ddim yn cael ailwerthu fo na rhannu efo'i mates. And here I just go for it? Yeah. All right, first time ever, here we go. Hey, wow. Hey. So next stage after this would be the drying process. And for that, we move to the other room. Awesome. All right, goes on a lead way. Yeah, go ahead. Heblaw am medical cannabis, dyma'r unig ffordd cyfreithlon y gall rhywun prynu cannabis yn yr Almaen. Mae yna limit ar faint ti'n gallu prynu ar y tro hefyd, dim mwy na 50 gram y mis.
mae o. Secured the bag. Fantastic, ie. Do. So sut ti'n teimlo? Ti wedi cael cannabis cyfreithlon yn yr Almaen am y tro cyntaf? Do, dwi'n dipyn bach o speechless, ysdi. Ie. So, bron i'n hongi, bron i'n, well, younger, mwy ifanc. Wel, hwn, sy'n mynd i prison ella, ysdi. So, rwan dwi'n yn yr Almaen efo bag fawr o cannabis yn completely cyfreithlon.